las maroham las nang rohanami. Marhitihom mena majalo pasu-pasu pardungas saripion. Ima anak mon nagabehela nami, boru nami nagabi paromemmo. Disoro rohami mabuan, ulus naniguaram mon ulus pasamot. Namarlapatam mon itoku samok matuho tujulan nyari akaparsaulian, samok nang akaparhorasan. Alay nagabi ingotingo maod diho ibatokku. Dinajului yamolo tubum tolu taba mahelam sada. Gabi opak sirado tamu si samotamu dia karoha. Alay sonari nunga tabba bisi samotamu ima rohani paromemmo. Gomos dulu honok kutuhon abbo ito. Ala paromemmon di umur doi mana nong gajang. Alay roha marna tua-tua. Pos dorohaku. Nagabi radotamu rohanio. Nagabi pudamu.
Poda malihat tu paru memon, asa sadaro hamuna, terlumobi di berekon nungai helakon, umma anak siya kangat diho. Odo sugot dungamu pangalulamu. Napos doro aku siya nawi batom, molotung pedaw au di ujung batu rokan. Naparjolo si dohonok kuti botok jalin komunikasi itu ate. Molotung arong hurang ni borokon maradopon si batuana. Pos doro aku di rohami maparroha. So tung gabe di begi akadingding. Molotung arong hurang mutu paro mekon. Ajura itu udah. Napos datangnya aku. Asa jupang ma di hoi to tujuan nyari tu pahonnya mata nomor 2 di bata. Songon hasat hatani situa-tua dohonon nami. Ador haduka ma tanggoi ho nilobu. Ador hatiti ma tanggoi ho ni horbo. Nang saruma tua ma ibotokku. Pai huti paupu. Sahat tuna saruma tua. Sahak ma tuna marnini. Sahak ma tuna marnono. Alani lasmaroham itu. Majalo ulos pasamoton sian hami hula-hulam. Para musik nami. Gabi mang gabi. Ede naho bartusi. Gabi. Ulos pasamoton, ulos nauli si gacang rabuon. Pasahatok kumatuho ay sila sapon. Pasahatok kumatuho ito pinaribo. Magido ang tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat pahibas-ibas dala horas-horas, dala pengke sa urmatua hitao. Anak minum ngagabe laku, boru minum ngagabe parumaembu. Masih ajuak kita dia kana hurang, tature hita dia kana hurang tengah. Kapasi di mapasa usia, tahu dahon maholong nasihat Tuhan. Pature hita dia kana hurang tengah, pature hita dia kana hurang tengah. Ulos pasamoton, ulos nauli si gacang rabuon. Pasahatok kumatuho ay sila sapon. Pasahatok kumatuho ito pinaribo. Magido ang tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahibas-ibas dala horas-horas, dala pengkeng sa urmatua hitao. Anak minum nga kabelaku, boru minum nga babe parumaemmu. Marsia juak kita liak kana hurang, pature hita liak kana hurang tengah. Napasi mapasalisian, tahu dahon maholong nasihat Tuhan. Tarahut maholong na marsiha holongan, rapa udu nita budolok tuoruan. Orunami, para dia mucho para bupir, ano nga? Okay. Nganyo, bem, nganyo. Oh, lo. Oras matutu. Pos dorohaku molo mernida siapa rohommu. Namurju doho hela. Alai tari dari parbuena dia kari marsugut di hamina tutua. Didok hatani situa-tua na parjolo molo tinabah autoras bait yang nisopo di balian. Molo naburju marna toras sedapo akka parsaulian. Alani dakolan hatani situa-tua na parjolo na makatahoni. Dipati palimahoni pe jupang doy. Iko pasangapo mo na torasmu asa martua ho. Dang iro asa mamora martua maho. Hela marsiadopan. Sinoduk munungaing nyuma borukon. Alani di pos nirohaku molotong sungut dia pe di hak tanah humurang di borukon aju helate. Aju. Marsia jua-jua kamu di rumah tangga muna. Nang di boruku pos nirohaku boru.
Ingot sudi naung di podahon ni bapa do oma tuho. Tung masay posia do rohaku tuho boru. Patarida mahon agabe boru ni raja ho. Dia dopan ni marga purba. Si matuam nunga matua. So tung hubigi hami di seberang lautan adong humurako tu si matuam. Pos dorohaku di si gudang akka bapam di son o makmu panggotti ni bapa na adong narosian ujung baturokan nyodo akka bapam na tua-tuam di son nagabi pangalualuammu paringgaso maradopon hula-hula patarida ho nagabi boru ni raja patarida ho boru si buriakku alani boru ingok hatani padita nakaning dijamita saroha sa pikiran mahamu unang matrobakku rohamuna namar lapatan may sadama rohamuna ingok hatani si Joshua didok si Joshua molo au dohok dongakku sajabu ikut debatado loan nami hatani Tuhani hatani halak batak na madok napuram may ditagan napura dikendi Tuhan do napuna badan ale debatado napuna toddi ido sa huruk nakaning pasaha masudi nang sungod dia pe di parrumah tonggomu parngulmiton di parngulummu di rumah tangga leon hadiriommu namar Tuhan rajiko le roham marminggu da boruda do tohelada ai sia Tuhan itu sudah tajalo ka pasu-pasu pos dorohaku disi deteng yang nami sian bapa do oma nang sia simatu amate hela alani pita-pita ni ulo tamon waing di bekas sedarion nama jalo pasu-pasu pardo sari peok kamu huhut lang di pasahat tamu ada nago tuhami hula-hula muna pita-pita nami matonganon jupang ma son hatani si tua-tua tubuat lalak matuba si korong di dulu ni purbatua tubuan anak mahamu tua boru dongamuna metong sahatu nasa rumah tua Emat itu. alani makuling matong tagading hawana mapalu-paluna napinita ni hami si matuam napinita salu na diakan namar holong ni roha nang donga sahuta tubuan anak matok kamu alai anak ma buha baju Emat itu. asa takiu jala walang galinggang jala garege tubuh marihamu anak partahi jala ulu balang dohok boru parmas jala pareme Emat asa sa masolu sahat tubotean tohomai di tahun ni 300 di rodang ni bulan leleng matok kamu mangolu sahat matu panggabean huhut horas-horas jala di ramoti Tuhan Emat itu lah. alani parmesin nami Grabe mang grabe. naing pasahat ulos hela mahami tu hela nami dok boru nami atong bay ma naho partusi Puro sinuan peuku nabasa Nunga magudangku naikon muli namaho Boruku dahasia Nuaing peinan ay nung
Daro namang ikabuano mo tu para data namang rajin ma ho hela tu para data. Moro adong ulau dia kahula-ulam si matupang. Ko rajin ma ho damang ikonom mapakeo mo lopesono mo mau damang dah hela dah. Mulai sadari on ngasah beho hela. Jadi burjuma ho amang war keluarga do porukon. Marsian juan-juan mahamu. Tumpe songo dia rohani borukon. Aju madamang dah. Marsi baju-jua kamu. Tudolo tutoruan. Asa tadama hamu molosi marsi ajuan sa tadama mu amang. Anak diraja. Borukon burung diraja. Jadi ido sidohono kutu amang komos. Aju borukon. Jadi nang kesongo ni ho borung. Burung yo marsi matu ada burung. Tumpe songo dia. Di rumah tanggam. Sipa may baga roham. Unang saya diboto ding-ding dainang. Da. Sipa di baga sa roham. Aju salu na si matuam. Nga matua si matuam. Iko na juang muri da boruda. Aju boru. Iko malapas roha roho da boruda. So dia pe. Akarohana ami akan na matuon. Iko koron mga aju da boruda. At tadaho boru si burian. Molo tung songo dia pe o seribu rumah tangga marsogo di Patamon. Akan naung orang malu sama udah namborumu patuomu di Batam ini. Apalagi naboru Martin ya. Jadi harus apalah baik-baiklah ya nangnya burju marsi matua. Sudah akak keluarga. Keluarga si Purba, keluarga Pardede, itu Pardede jadi bapamu itu ya inangnya. Iya inang, jadi iya inang. Jadi itu sudah kuturu berjumah ho. Jadi hope bere, unang malas ho bere, pertelepon tu hami si matuamu. Ngasah pe hami si matuamu dah bere dah. Dang manggil tulang pe ho Tuhan. Udah manggil si matua, ya, manggil inang, manggil amangnya amangnya. Udah ko malas mertelepon do hami. Telepon hami si hari-hari, tak pola masalah. Damang dah, hidup ke banggaan di hami selelaku orang tua. Damang dah, jadi burju-burju mahamu di keluarga muna. So ini masih donok itu hoa aman. So ini nang edaku, edah, aju mate edah nyo paru maimon. Tupe songo dia paru maimon de baju mapala pas maroham. Dah, au pos torak mamereko edah. Nah, lapok do edah mengaju paru maimon de edaku dah. Tatanya kon anak baru memon, elakon anak mon. Seagi mara anak marboru nasida asalam dar tabetan balas niru adi hita deidaku. Olo, olo dah. Olo inang, olo. Binasa dari Tuhani Tung soboy sirangoni Bos maroham inang berubi Dong aku gabe saur matua Binasa dari Tuhani Tung soboy sirangoni Bos maroham inang berubi Rong aku gabe saur matua Horas monang mak pinatikon hujur mena tujulu di tabian tu dia pihak mengalaka tu si mada botan persaulian Emma tutup. Musik. Horas mak, horas. Udah tihamu mamang boru. Jujur mal di jolo di tapian. Tu dia mamalaka saya dapat susi mamu dapat persaulian. Emma tutup. Mangarade ma naporuna. Amang boru nami. Pak Esther silaban boru purba. Naporuna. Yang giat ma Tuhan tak peringkat bahasa yang menepak kita tujuan dari Baru tu dua saja. Pasu-pasu na tuhita ng tuhamu dihamu Pak Paul kami siyan purba boru ula-ula tumiang. sa tahun ulus siyan
parorot. Gabe. Matutu. Masuk mata dua sada. Dungsa itu dua sada, siap-siap mata dua. Bapak Bunga Purba, Inang Boro Situmorang. Yang kata, amang beru di ulan las ni roha sadarion. Nang dohot tamu teruli di las ni roha, lani hubok kami dusan ulos na gajang torok rabu. Dalam nami mamita to mata nomor tua debata, gajang niumur torok ni pinopar, dohot akahahor aso panggabian, terlumubi mau pas-pasun itu hata tu hamuna. Songonok penoang ulos na terpasa hatami, las maru hamuna, tu hatta mana pasahu tepas pasuna, pidatiko kuzur ma di topian, nako kau mang namizur hok mara parsaulian. Matutu tulang. Mangarade ma, Bapak Bunga Purba, Inang Boro Situmorang. To dua. Dari ontong ma saruba ma panggiduan nami, kita nami to mata nomor tua debata, mamasu-masu may bana, marhiti tang yang nami napa sahat ulos Abang bersiapa gajang, domet, Pak? rapu tu hamuna, dohonom ma hatan itu tua, emes tabatua perlinggoman seborok, tuhatan nomor tua, hop mahamuna di parorot. Matutu tulang. Saat debatean, pasahatan muluson, horas mahamu di hagabean. Butima. Musik. Itu dia masih amang buru. Gabe tulang. Jadi itu dua tolu petong do di bagasa persahiton. Tong masorpi itu dua tolu pasahatan. Kedua tolu di sorata, di lauta, di ulan las nero sadarion. Nang martangiak kami merhitin apa sahaton ulos amang boruna boruda. Asa songon gajang niulos gajang umur muna. Songon torok nirabu torok dihamuna peparan. Songon ima nang hafal niuloson hafal ma dihamuna pas-pasun itu hata. Dohonom mahata ni na tua-tua. Tadiang ina marpahu tubuh mata diang marpahu-pahu. Pasahatan moloson mardongat tangiang asa keluarga muna keluarga na terpas-pasu. Matutu tulang. Jadi ia bere nami tong do di bagasa persahiton. Bapak Lionel si Hobbing Boru Gultum. Sorpi ma pasahatamu. Gabe ma. Gabe ma. Oke. Jadi nuaing pe ngasih kok be ulus nata hatai. Ito ini. Dison. Rodo ami. Bapak udang. Ima. Tubuh pungmu seteruan. Nian sahat do baritai tupungmu alai alani kesehatan dang buiro mana jadi time yang nema menema kok kita molo tung na songan hatari na tu nama dokon na purantano tano na rangging masih ranggoman tung badat tapi pada udah badamu pada udah upung teh upung mi to ditama masih kongkom detora Matutu. jadi songoni ma nang Bapak Udam si Marconi abang pasah maulus namin ne mana jadi tungpe itu olen hamina dua ro tubuh opung mu pertaruhan nian rodo na borom ne risa jadi soto ngaci roham itu dah soto ngaci roham pos roh aku mulai yon soto ngadong panari tamu tu itu hamin itu dah jadi saat ini upah sama dohonokku pinatikon hujur menah tujuluni tapian tu dia beboruku helaku madalan tu sima dapotan persaulian perwakilan punguan tugas Simatu Pangsa Nujung Batu laos pasaton ulos sian punguan tak ati udah hamang udah las marwamuna dotamu le purba dotamu itu ingok ma padani ingok ma hatani di batata itu udah burju maho itu udah oleh tema yang siap kami dohot sekalian matong udah anggaran dasar nata pata upah sekaligus mau upah satu hamu ate udah Sarikat munate nalau pasahaton ulus segajang rabu natu pahopunami song-songoni pahopunami selamat berbahagia lah ina bere do ate bere ya selamat berbahagia ya semoga Tuhan memberkati jadi hamin yang pasahaton ulus yang pasahau tahun ate Wah, arong kope? siang bapak namin na Parsari peon sian bagas coron itu hatai. Au manungan mewakili amang borom. Jalata kasdo kuboto wagi naburju doho.
Jalanung ngabehot beho berkeluarga marumah tangga di Bagasan Sadarion. Pangidonnya Mang Boru, Burju Maho, Marsi Matua. Burju Maho, Marna tua-tua. Suang songoni nang di Anakon. Sadarion gabi marana mato si Prengkyo. Ido kan Prengki? Ido. Alamang Boru na doang. Gabi marana mo, jadi burju mahotong tuan akon. Dang pula gudang B, dohonan Mang Boru. Saya tibu mahamu dililiti adorna. Gabian anak, gabian boru, dongamu nama Saur Matua. Matutu. Imara dohonan mewaki Amang Boru menadong di Batamodah, dohon nasan di Pangaratuan, pasat kami belata. Jadi wah, asa saya kamu suhuton? Pasat kami mah, tu dong sahutan kami, ini saya kapling baru. Dong sahuta, wah. Tohomat itu rogo kom dojo muna tuhami dongat tubuh toga simatu pang boru bere na adong di baju ati na humaliangon. Jadi di son hami ro dinalaho mangadopi goko dojo muna. Hola sadaro pangidon nami tu di beta di lewat tuat dihamuna hahi pason tujuluanon. Tarlumobima dihamuna penganten. Saya di balik tua ma aka naulina denggat tujulan neron di pasu-pasu tua salhuna dia karencana muna. Jadi dang kajang dohonon nami sia tonga-tonga ni punguan toga si matupang. Dina rohami dina selau pasaton ulos nahapal dohot si kajang rabu. Saya itu hatama nama masu-masu hamuna salhuna tarlumubima di pengantin tujulanon. Penggeng sayur matua ma di tonga-tonga keluarga. Ini si pulihami songon na tua-tua ma asa tubuh menalatan iskoru di porbatua. Saya tubuh madihamu anak dok boru dongamuna saur matua. Matutu. Asa dipatik kod hujur manina tu topi tu tapian. Tu dia hamu malaka saya tu sima da potas parsaulian. Songon ni mahata na boy pasaton nami tu hamuna amang parmusi nami. Gabi Mang gabi. Asa teringgotomu hamu napa dua? Nomor hotas nari tanggal 10 sia bulat tolu. Punguan itu ke Simatupang na arong di Batu Haji asarohamu. Ingotan nami di jaji nami tuhamu. Oke, ingot tamu mai dia mu pangoli. Amang parmosi nami. Gabi tulang gabi. Kamu Mang gabi. lagu na hobarto sih. Mau lihat? Gabi Mang gabi. Emada. Sai bahia ma Jesus di ngoluta hangoluan manang hatanai taulahon ma gomoni rohana tapadao majati rohai Olo Jesus domian di rohata Ingoluta taulas di rohama Hadameo ngoluni pardagingon Dihanghata radedo isude Para si roha no Tuhani Debatasi gong parluhani Somar sari tahe Holong di Tuhari Isude Natino panai Hehe musi Ido nabor seri hita di hatani Tuhan inon Ido Hehe Pahisa mah, Pahisa. Nabor saya dihatani Tuhan. Disariho Tuhan tado toto. Marlas roha perdongan olo-olo. Masa apa warni Tuhan Kamu naik saya, kamu baru singgah. para si roha Oh burung juga kamu
tahe orang di Tuhani di sude nanti no panai na porsea di hata di Tuhata Sauna mo yung pato pa mo di parkusin di naman. sariho Asa ko na mga Tuhata do toto marlas roha mardongan olo pono pasang apo kuar di Tuhani Gose Tarik kamu burung ngay. Iya dong, guru. Iya, guru. Hijau. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sudah hita sapele siriaria mangaka jarumbo sito hotu bariba tuko jom amani maloto nabibina malamu taku gal martata anggiku meseng-geseng botoku martata talu amar judi saya rete isepat talu hosi gajalang buse. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Semua tangan di atas. Oh guru, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Bose, abagoy. Urdato Pak. Udu, Mahisa Pak, Mahisa. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepada. Semua bernyanyi sudah hita. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Budi ya Muse. Hey. Dendang Melayu. Oh, hey. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang pasti antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang pasti antara
hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam tubuhku bernyanyi hanya untukmu. Walau bumi terendam, ku akan tetap setia. Maka hatiku hanya ada cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Oma Parsila Bukti. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Ulos soto berukai. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun ku berbeda, ku akan tetap setia. Yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Habang selepas budak tadaka, soto amori tuhu hauma, mola ida di tekiyo, orang lalu sayoli doli matata dua aman, orang lalu doli doli matata dua aman. Asal si dolio, ia mata toda kepena, mola taida si dolio. Saya nada nisto si pata so marisa sangoai. Roba doli si janda muda namoras doi dulu. Horas. Jadi mulai tema dia mula-ula nami. Juru hami. Jadi mercia jua mamang gila. Arang dari tua Hah? sawati cici muanggi. Nang ibarat ko bali. Neng nada. Kok namas bar mamang di macam dah. Molo cicin nai pasat tamu tu bari bam munai. Surat nai mak. Pasat tamu tu bari bam muna bawa itu. Asa top. Jadi di kita don nomor dongat tubuh pino perpauta to ke simatupang. Alarong depan si pasato tatura jani amang baruta raja purba. Jadi di partikian apa itu tuh nungara de hami dison ima dinalaho pasahaton hata akasilas niroha mangna hata selamat. Jadi nanti harus memulai lebih mengenal. Jadikanlah Tuhan jadi kepala keluarga. Kami dari Ikatan Karyawan Rumah Sakit Santa Elizabeth hanya begini bisa kami sampaikan. Terima kasih atas kesempatan ini. Jadi songon kata terakhir
selamat menempuh hidup baru ma di tonami do di lenami buti ma pinasa femsi. Nakaning tabodo hubigi hami. O burungi ma. Ido goyang mah goyang. Bahaya di burung. Sambil berjalan, sambil berjalan. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Ido nggak tahu ngapa kamu pengen. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sudah hitam. Sapele siria-ria, mangaka jarum gosi toho tu bariba, tu kojong amani malotok, nabibina malaku gaul martata, anggit tu meseng-eseng ibotok tu martata. Kalau tercuci sagarebe, di sebataluhon si gajah mise. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Apa boy? Ulang peluang pengantini. Ido. Dio. Itu oke. Puasa mah, puasa. Anak-anak tarula ate malam moso. Setelah aku tahu akan artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, Ulang palo may leleto. katakan padanya, aku rindu. Sapele siria-ria, mangaka jarum bosi toho tu bariba, Unang rusuh. kojong Unang amani rusuh. malotok, nabibina malamun taku gaul matata. Ido paringin Aku cuma eseng-eseng ibotok ku matata, lalu amar juji sagarete, ise batalu hosi baca muse. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, Horas. nyanyikanlah, Horas. Horas. Oke. Jadi kembali Maita, sudah Pak tak? Horas. Horas. Oke, kembali ke ref. Asa langsung tak tutup. Amang para musik nami, baik kamu majo godang naho partusi. Mau lihat ya. Rena
padamu. Hanya satu dalam hati cinta kasihku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya asmara. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Horas, horas. Horas, horas. Hari Diamu dong udah asakara itu di parumain nami. Dison, akaulos na sanan, anong nakin naso sahat aturan ko sahat rap nakin do. Taban nilas ni roha mo dihamu na do di parumatang kamu na do taban ni pas-pas mula tema. Matutulang. So ngoni manang dihamu na hula-hula nami rajai si jabat, tulang nami rajai si hobing, tulang mangihut nami rajai pak pahan dohot, pona tulang nami rajai si aturi, raja nami partikenok pasahat kami matuhamu molotung. Nami madapoto kamuna marhiteo niak kauluta ima pahupunami di bagasa tikion. Tarida matutu nungadapo be dia kasakap doho dia kapikiramuna di ulau ni pahupunami maselas rohanami. Asanggia matok tujulan narion rap sisada tamiang mahita doho raja ni pamoromuna marga purba asa tujulan ni arion atongan dapok ma nyaka pinarsita ni akka bahupunami tuari akka na mangihut. Molo betuk sungono namang baru di haroro nami takas mara diatu si hamuna sungo dia ma diaka hadauan ni nanaik sida potonota di loni bahupu di bagasa tikion. Las dison ro mahami atong amang baru songon pasahaton anggara dasar nadong di tonga-tonga ni punguan ni opukta borsak si rumonggur lu betoruan molo petuk susadia na boy tarpatu pahami hitado namanok tuhon alai tam yang nami atok to mata na mertua di bata pepek sor matua matong amang baru nami dohoto baru hasian tu ari aka namangiut asa ador haruk ka matugu-tugu ni lopu ador titi matok tugu-tugu ni horbo pepek sor matu amat toko amang baru hoto na baru takas ma pangiring-iring arak hot manang di patugu-tugunya kapahumpu molo pesongonon na pasahaton nami anggara dasar na tapapungu di anggaran dasar ni paparan yo bukta borsak si romonggur didok na tua-tua tinaw pamin na sasabi ay matong mabeso puna otik sosadia na boy tarpatu pahami marhite tongan ni pungata di batama mangguhi di akka pasu-pasuna pasahap mamatua. Jadi songoni mak di pahupunami boru molo hami marhitihon siapa pambere nami songoni manang di pahupunami bawa las rohanami di bagas setikion marhite di akaulota sahotik ito dohoto pahupu hasian molo nion papamon sima duamon na dua-dua perguruan mod di hami molo pe di jolonami bereon molo dia kaulon nami anak ma dihamio raja panukunan raja parhata ima bolo bapamo nahodo kami di si asyang giat matung mangiut di pahupunami bawa asa songon na pinukan ni si matuam doli dia kaulaon na burju nang dia kaparedaton inorhon niala niya kahaburjuon hutolok kami ma ro tupulo batamo
Alai pos dorohan nami hubere kami saluhutna patupon di batado dang manibil hamuna sian amang boru nami tuariak kada mangihut. Tona nami sawotik diho boru hasian doho pahupunami. Nama rumah tanggaon songo soludo nama kalehon songo di danau toba. Molo sada suara soluon sada makole hamu tujolo sodo makole tupudi mar pior doang gosoli. Alai molo rap do hamu nama koleho tujolo makoleho nak tupudi mar dalam masolumunai manang na hape nak kana pinangido ni rohamuna. Atong didok na tua-tua tiodo inai ni tau toba godang disi ihan nak pora-pora. Molo burjuda hamotong marna tua-tua gabe mamuna horas manang mamora. Sahat masolu sahat matubaktian nunga sahat tong diulot tadi bagasat tikyon takas madenggat di patu-patuha di hamuna akapasu-pasuna. Di bagasat tikyon upasatami mak songoni mak hatang unak pola kecaksak kami upasatami mamusek hula marga si jabat. Nami nunga tung masai dengan merdalan na keningan acara sian mulai awal sahatu akhir dengan diramoti Tuhan di bagasan lasni roha hita sonang so ribuan tadok ma mauliate tu Tuhan tapar dengan bahasa nunga sahat sakap do cita-cita ni cita-cita tak nunga dapot rokap ibe berenami rokap gabe rokap sarimatua mai berenamion dang pola gudang dohonon nami tuho berekku ingot hatani nat tulang denang da jadi mahoi nang soripada namarhabiaran mida jahoba ai ido si pujion ingot maida berekku asalas rohanami akatulangmu di beriba suang songoni nang omak doho baba sude keluarga marlas ni roha molo di ngotoi enang podani natulangi hata nasiat tuhatai jadi di son adong di buan natulang gatti nikado natulang dang buih-buan sianani nang las maroham unang di berko ala ni nilaina di lasni roha munai doho tami mar lasni roha de nang da jadi katani pasama jadi di bagasan rumah tanggaon itu bere na paling utama sahata sauluak kamu ido na perlu na mangulon basong na tanin na tutum masih amin na song suat di rupian molodung merdos ni roamu aha penalau di dinuju muna sai pasautan dituat sude ingot tamu mak ido palau utama udah sotuamu ibe berekku jadi mau lihat mai berekku songon pangidon ni ala bapa do omai son lunga saup be asahab be pangidon nami sanggiap madudu itu gabe rumah tangga si tiruk kamu da bereda songoni ma hata sian jadi iso kami rodo ison adong doson kiriman ulus sian punguan siopatama jadi kalau pas satu doa mida IBPR nah jadi anu mana pas satu tulang kata nama Josem Nari anu mana pas satu losna kata nama Josem Nari nah jadi pasal mak kanggarang ngabe gabi mak mau latih mak dia memang udah nami jadi asa songon na daun marebas paudur hamu sautik aja tabu ido jadi mau latih mak dia mata di bata nang songoni di hita saluhuna songoni manang terlumu di hamu di bato nami ulai nami di buah-buah ni memang udah tuh hami baro mahamit tong patuduan hami nama hamaranggi paparan ni siapa manang soni paparan raja ni baton
Balatung songo na peri hararo nami. Las ni roha ma nata dapat tujulan ni arion. Jala tu na borukku do amang borukku son dohon ma song hatan na tujuan nama dok. Asal dor hadup pang matong tugu ni lobu, ador hati ti tugu ni horbo. Penggeng sorma tu ma na borukku na ang borukku. Payo tutut paupu satu namar nini, satu namar nono. Jadi tu berenami, ibe berenami di son. Isok kami jong tulangmu, dakola si jabat tulangmu. Sida butar si jabat, sida dari sida balok. Napa dua tu naik tu parna, popara raja ne baton ono 15 marga. Sudah manang yakon. Anggia ma asa gabe keluarga na bahagia, keluarga na langgeng, sitiruok kamu. Keluarga na makabiari tu hatta. Jalan manang yakon asa dapat na sinakap ne rohamuna tujulan ni ari. Di bawah ini songot tayang nami dohon masongon hatanya dua nama dok asadakkan ya rirang mana pihak di tongonan badamuna na sora sirang todimuma marsigom goman asa giring-giring mangkosta-kosta di dolok di Purbatua dulu satu panggabean di Tigaras saat ulau tadi bagas sedarion saat matu panggabean saat matu parhorasan bawa songot dia legunion pagidon ni ina Satabi ma raja nami tulang na burju. Gabi ang buru. Adorak so di jalo hamuna musik muna. Yang merpangiruak kami sawotik. Anom molodung di pasahatamu holong ni rohamuna. Maritiak kaulosi. Pangiruan namin yan. Las baris maju hamuna usolak na di ngananon. Gabi. Masalas di sihami rumah dapat tok kamuna. Tuk sungguh dia benar terpatu pahami. Tung las maru hamuna. Tuhat tama namanggohi pas-pasuna. Ima siak kami. Pasahatamu musay tuhamu. Gabi ma jala horas mo natin ma di buwan yang baru nami. Pasato nami ulos holong nami. Songo dalan nami pasato tangyang tomat tadi bata di bebere nama di son. Baidang majo godang baringin sabatona inna.
kami mano pahula-hula nami, badamang majo musik na hobartusi. masong hatan na tua na mandok asapon na niya puli ma di dolo istapongan. Dapat ma di hamunauli sa jupang maaka sinadongan. Matutu. Bani emang boru asa ujungi hami tortor nami. Asa hujalo hami hasa atas sitio-tio. Gabe. Amang padde nami. Hatan na tua na mandok asa tinahong bual tio las pinamasok tu panuhatan. Baik damang mangkodang sitio-tio. Padung damang ma tugodak kasahatan. Nasi sada haroak kami. Lau pasahato pasunami tuamu na yarakon nami. Alay nagpasada di haroro nami. Amang guruku na basa. Gabe, opung doli. Angko pasunami. Tonggo pasahaton nami. Tuhamuna poparan ni akaburu nami. Nagtu punami nama baru marasota. Olo po. Alanipe, molotuk pe horat. Tupa punami na marhasotan ko pasatami ordoran ni nami.
Mau dati mah, kokom mahamu akan na dua-duana. Gabe opung doli. Ihamu na dua, paupunan. Takas berek kamu hami, manang naisi hami naron. Ay masugod pa jumpak kita lang kita damu hami. Olo. Di Olo opung, pung. opung, berek jo hami. Asing Tengok kanyon. opung. Ya, tengok opung. Oma opung, turangmu. Opung nga. Ono opungmu, opungmu do, tong. Alay, opung nga mau sudi. Nahurok ko di si sonon. Asa tadaho bor anak ngiraja, ikaw patari daw no mudapu. Songod dia madalan na patadaho ko na buru ni raja, nanak ni raja ho. Dohoto pung buru na buru ni raja. Dia may ikaw pasangapon mo na torasmo, asa martua, dalalilik ko mangulo, ditano na nilihan ni Jehovah di Batam diho. Songod dia mahurwa patari dahon. Songod dia mahurwa sa tadaho anak ni raja. Songod dia mau pemburu na tatatadaho buru ni raja. Natwari holan buruk kubur pardede depe umakmu. Opung dah, opung doni dah. Alai di bagas tikon. Takas di tongani mangajana. Nau tabba na tuatuam. Parni dan di jorma. Bahasa ay mulu si matuak kuburu na jolo. Alang gorohaku makauli. Nak si matuak kupe, si matuak kudoli. Maullo rohaku makauli. Alay om maupung na naong tinggal honota. Jadi maksud tulis ya sa tadaho buru anak ni raja. Molo inak si matuam. Etong mas dos lo tuma. Ikut dos lo ba etong mudo tuma. Unang adong alang ni roham namar si matuay. Nak si matuam doli pe. Ikon etong mudo isong bapa na hinan. Asa dinggak ko marna tua-tua. Lasongon daw di ho paupuburu suak saw na urok na tu paupukabawodo asa tadaho buru ni raja ikon etong omudo buru ko buru pardidiot si matuamon nasarupa uma molodung dia to ko sarupa do tuma berarti dangadong be alang ni roham madok inong dangalang beroham hudul do manugui. Ido na perlu si udah orang muna dua. Jadi molo tukpe songon na topuha takio pung dia muna dua. Hudok kon nakin iko berengamu amin iku. Ay marsugo pajupak kita o do kami o pungami do apeon. Adong mahasolhoton di roham. Eto ngomu mau gabi pamilim. Eto ngomu mau pungmu gabi pungmu. Mo omma akan popper na tua-tua mo imau pungmu. Muluau na poparupung ma. Na poparuma ma. Na popar opung motong. Dah? Jadi ido mulo di halak batak. Ay ban na idok tulang itu ulang. Martulang gotok tulang nang di halak batak. Ido ban na gabi. Adong Maullo perbedaan di halak batak. Maullo halak di bola-bola halak. Alanya pertuturannya pungudo ipan iboko gawi tahu gawi doto mertutur tahu. Sehingga adok peropa mula-mula berpikir dua hari doh lamaralu doh tahu. Iman alau si gugu si donokku doh. Alai nak pesongoni ala gudang gope hari pe misenung ngason naman hosak. Alani donok kudo songok kata ni na tua-tua. Asa ari rang main dari gijang. Pabarbaram madito. Daging muma na soro sirang. Todi muma toktong masih kongko. Asa tubuh lalak tua sikoru di dolok ni perbatua. Tua nanak tua buru mahamunda dua. Asalah sedongan mumai satu na sorma dua. Matutu. Jadi saat culu satu batian. Saat may tutigaras. Diling may tamangulu. Diling dala horat sorat. Saat may tagat panggabian.
salak ma tu perhoratan. Matu tu opong. Tacaban. Perjulo mau pasahat hatakku tu. Hamu amang boru nami. Marga purba. Gabe. Mau lihat ma kamang boru na boru. Nungaringkan di pature hamu, di paune hamu, ulaun ni berekon. Olo tulang. Asa dohonom ma tu hamu amang boru. Balitang bapagabi tumudal hot cita doon. Hari mu matong gabe ala dingkad do hamu masih Paulo loan. Mau lihat ma kamang boru. Di hobere. Adi sokon hami ro tulangmu. Tukso piga pe hami naro. Daksahat tami 10 kakak. 10 liak kodangan. Layak ka halangan ading gamaya tebere. Jadi hatakom memang ikon perhonom don. Ngamar parumaiko. Ngai jaloho. Pasi purba nahinan. Sarima tua dope. Anggo pita nami tomat tanah mertua de bata. Jupang madi hobere song nandok ni nama tuai. Ador haduka main na tugu-tugu ni logo. Ador hatiti ma tugu-tugu ni hormbo. Nang maho. Sari matua, saur matua, pairing irik pahopu, sahatuna saur matua. Ulupot jo purba, ngai dia si purba ila cuy ulupok kodo Olo tulang. Olo. Matu tulang. Ido, na tapi na terlambat, na buhado. Ayo pada tulang. Jadi ingot mai bere. Jala tuhamu pengantin. Si perengki ate. Auma tulang nyomakmu. Si buang keluar ni bapa nahinan. Alani borak do tanggung jawabmu dah bah. Jadi tang na baru pera ibadah hokko pahopu boron tuamakmu ate. Ido opong. Alani ba tu pahopu boru pe do honod do. Takas do tabo to. Mulu berekon sianion ubal ka do ate-ate ni osap pusu-pusuna. Ido pas deh opong doli. Ido kan? Ido opong emo. Jadi asa botong muna. Buat tamu rohani si batu ate pahopu boru dah. Ala hodo parumain na. Mulu di hata-bata memang ido kodo mulu mar parumain inda dongan berbeda deui. Ido pas deh opong. Ala na jolo namai sonari dangbe. Si batuamu. Ala ni sona dokon ni opung nakaniani pajono kato. Buat rohani si batuami. Tu hope bere. Unak sai rimasok ko. Tongdo Olo tulangimmu. Ate-atem tu parumainmu. Unak pola ingot na joloi mulumar parumain inda dongan na berbeda. Angko sonari dangbe. Anggak maborumon. Asa dengkat tujulan nyari oda si buang guaramu. Olo tulang. Ate bereda. Tas doro haku may daun waik songon na minardo buhim. Ido tulang. Angai buat rohani tulang. Jadi tuhamu na dua songon pengantin. Tong do dohonon songon hatan ina dua-dua bintang menaru miris. Tuhobun na sumoro. Anak pe amu sirsir. Boru pe adong. Matu tulang. Bulutuk pe sotorok. Songon namasan waeng alai kon adong ma. Alayak kasih buang keluar masudi. Ido pita nami tuhamu ma. Ima tutup Ido tang yang nami tomat tanah mertua de bata. Ison adong dari buat kami ulos. Songo perbuan ni holong nami. Ulos na gajang, ulos na hafal si torok rambu. Pita-pita nami di tomat tanah mertua de bata asal asrohamuna. Jala asa si torok pinoper hamu. Aiban na dokon ulos si torok rabu. Asa torok do pinoper muna songon pita-pita nami may tomat tanah mertua de bata. Ima tutup doli. Ima hata na boy upasatami. Ya upasatami ma tu tulang. Parjulu tomat tadi bata tabasahat alani dengan nibasana boy hita marna tapak saat tutikion di bagasalas ni roha do dame. Amat berbahagia ya pung. Kami lah opungmu pasaribu tulang dari bapakmu. Ya pung tadi opung sudah sampaikan waktu pasator deke atau pungda. Olo pung. Jadi terop doa kami tulangmu. Pasaribu bor-bor marsada molo di persadaan. Olo tulang. Alai mengatu si maita terbatas di undangan ni natorasmu itu nami. Jadi tuk sono PHB narono yang tulangmu, opungmu, lasemorama itu pungda.
Oh, lo opung. Molo itu tua, Bitang Narumi Risma, tua Bona Sumorop, anak Pedhamuriris, Boru Petorop. Matutu. Ima tanyang nami, tu ibotokku. Molo hami itu dison, Boru, tulangmu, pasaribu, ro torop sopiga, upasa do sude gokon nasiai na pinasa mi, tu horong nami, tulang muna. Di pasaha do sikak ni ulos di pasaha. Oh, lo kebetulan aparani bayi marboru purba. Jadi sikak ni ulos di pasahat, o pasaha panotu itoku. Jadi sadap itu kan tulang tonakku papa. tuh ho itu. Atas nama pasaribu dia berarti tulang papa. Anak do panggoaran. Pertuguna do itu. Anak dos bonggoar di Hamuna. Tonakku mon itu tuho opung ni Stephen. Molo hatop tangyang nami tu amat debata atop dilihat dorna popunamion. Sai tibu dilihat dorna. Matutu itu. Anak marboru na sida. Matutu. Tona nami itu molo tu magatigo arap haduan. Permisi mahamu tu popui si Stephen. Rak do hamu popunami alay yang gogoari. Sian anak do molo halak batak. Alay dinggat do maradat benom muna itu dah. Oh, Itu lo- molo lo- dilon halak kita. Unang adong panari tahun do aci ni roha. Oh, Jadi lah itu. soalnya dua madon nami baru. Itu tuho. MS tebatua ma perlingkuman si borok. Di batado nomor 2. Lut may bodoko di paroro do pinoparmu. Matutu. Jadi adong depen dokata. Dono mo sotik bang. Ngabe. Di hamu para musik nami. Setu pahopumu yanak kon nami do paromen nami. Jolo disima hamonongan udur. Rajan itu tur nami. Asarohami manop-manop pahamu. Didok na tua-tua dang sudah pulung molo sosakot gabe baliah. Dang sudah ninna molo pe sobani pargelengon na sosadia. Di sialani asaradiman nonga kamu akka rajan ini tutur nami laho ulupan nami. Songoni mabobo sa kami pargelengon muna marga purba. Boti mau pasatami partikiat tuha muna. Alay nang rona mahami horong ni tulang. Saluhut gijang. Dohot hula-hula na martin dohon. Molo siap pangiduan be kamu ajolo musik si Talasari. Ima pangiduan nami mulati ma. Be kamu ma musik nih mulati ma. Thank you.
asa paborhat tamu mahami marhite uning-uning ngamunay alewek kamu ma musik na di ay isi bulbulo ni. Maulia tema di hamu para musik nami nunga di pawur tamu hamu hami marhite uning-uning amuna lasong ma di hamu raja ni tutur nami asa si titi masih gopak golang-golang pangarahu na tung songo dia pe so bani uhum nami mararopo kamu raja ni tutur nami debatado tong anggo manggohi pasu-pasuna noang pe ubasa tami matu hamu pasik kopamu ma di haroromuna botima gabi majalah horas di hamu amang buru nami amang pargoci nami neng mulat nama hami, tu bagas nami, pita nami, amang bek kamuma, godang, tinahu mual tio tu manuhatan, bek kamuma godang si tio tui las bek kamuma hasahatan na, ulate. Latem na dihamu rajan itu turnami sa luhuk na. Tusiya mo sa luhuk na mang baro namin mga alak ka. Tusi marabotan para sa ulian. Musik, magkamanobar tusi. Musik. Jadi sia-sia mah boru di si gulang batu. Doh bere. Boru doh bere di si gulang batu. Boru doh bere di si gulang batu. Boru doh bere di si gulang batu. Tusok kamu.
asa tio main na muel di sumur, gajang di bodar. Di leot de batama si gajang yung umur tuhalak na borku. Satu na payuti-hut pinopar. Matututulang. Musik! Kamu mang namijur hok mana po persaulian. Matututulang. Solu sahat batian di tiga ras. Sahat pasahat kami ulosan no Tuhamuna. Di pas-pasu Tuhan mahitaon. Horas jala gabian. Musik. Oras. Jadi asa rohonon nami masongon hatani nama tua. Asa jongjong main na di burbatua. Manatap-natap tutap pahan. Di lehot de batama tua tuhamuna. Satu napa ihut-ihut peparan. Musik. Jadi Otan di pulos mengarahut tiang nina, tiak partongan sebagai diktua. Kupasahat kami masuk nari ulos, mardongat tangyang, asa marhite uloto sadarion, hok mahitan lasni roha, dohot tua. Sahat masulu sahat botian di tiga ras, liling mahita mengulu, gabian jala horas. Musik. Naik bangalean ulos daging. Aku ulos tot di do tuhat karwa papaida. Jadi bakra sogo dia pe rubang di ulos berekku. Bahaya suka rohani berekku bancaro ate. Di so sebah kalian aroko. Pasanok kamu amang mikne sahabigian. Tulakmu. Iba si parapat. Dohot doktori dot lai Abor Rocky Borgada. Barang nasoko dia pe urus tarik sipah daton da tu berekku. Ba uli baru hari berekku bajalo dah. Ya, urak berek karka di ulos. Haro-haro itu lapor berek doaka. Isobor. Ya kan? Yok soli nakakka dari harani tulaku lagi sorakan. Dokat tubuh. Dor tulak gus dirul. Torok mo. Sekalian. Pasu-pasu di tulang kita sempurna lagi. Jadi lau isi bayi sulit. Ataon kupasa mau dua bakku bau jugi. Iya, jadi mau lihat mak patakas semua hatannya pala tulang ate. Anggo panoguan noma ate. Jadi ulos holong sian tulang ma saluhna lumobi apala tulangmu naro siap balige ate. Prengki soon na hudok kami naking lungamar badak kami doh simatuam ate. Jadi ingok maida tulangmu dakola perdede ate. Tulangmu perdede na 70 marpau si mangucong ate. Jadi alani dakola gajang bedohon nami horas ma hobere laho mangulunga ho keluargam di pasu-pasu de batama ho itor hatok ma ho dililitiat dormu alani upas hatami ma tu ketua umum Di keluarga niala itu di ulau sadarion ima nadingkam mardalan ima diberi nami nama jalo pamasu-masuon perbugason
marhite huriana, imatutu ito siron nami, siyan tonga-tonga ni pungwata. Tengok kamu itu. Roro hamiso siya kula-ula muna. Terlumowi siyan Raja Bonanyonan perdiri narong di Kota Batam suaksoni Raja Sonak Malinaw sa Kota Batam. Di makahulongi hamu, di otangam muna, siya kami hula-hula muna. Las ni Roha, dita sa luna, terlumowi di hamu bere. Siron nami itu hamu bere, selamat berbahagia ma di hamu. Siasi matuturani Tuhan dia keperhatian seluruh na pinasahat ni akan namar holong iroha saya di pasau Tuhan tamai di tonga-tonga keluarga muna suak songanamu itu dilewat Tuhan di Batama diamu gajang yumur asang giat dobe dinadong hamu dinalaho maniroi pinopermu songoniman non nabui pasahat sian sauti kataku sian ketua wilayah Raja Bonanyonan perdiri wilayah 2 Batu Haji. Bauliate ma dokoni diuduti ma siak ketua umum. Di Leon Arina Tiur Alina Uli Arina Denggan. Boy merdalan ulauta lo denggan di bagas sadario. Dari songonima lohonon nami dihamu ibotokku songonima nang di pihak para anak do perbu. Toktong madok moliate hita tua matare bata dilihat di hita tutu hai pasor di bagas sadarion dina mangudur hok kita ima di anak kota majalo pasu-pasu pardonga sari peon dia bagas joro di tuhat tamar hide na poso alani sidohonon nami di hamuna kedua belah pihak mau lihat ma di pasar rohanami ala dingkat doamu buwerek kami mars baululu soni manang di hoito di son rodo hami siap punguata Raja Bonanyonan perdede narong di Kota Batam ima di gokot jauh-jauh na pinasahak mutu tonga-tonga ni punguata di son torop sobiga do hami naroito nado makanason ima dinaong majalo pasu-pasu pardonga saripeo berenami doh borunami nasugot siap bagas joro itu hatta mari hidayah na posona ima na tahalasso di bagas sadario alani dohonon nami ma dihamuna ama nami do inanami pihak parara do perbu asa ador haduk kamaina patugu-tugu lebu ador hati iti main patugu-tugu horbo nang saruma dua mahamotong tujuluano pairing irik pahopu sahak mamotok tunamar nini sahak ma tunamar non matututulah jadi itu dison laos adong do di patu papunguata ima songon sian aderte ni punguata asa dohonom masongon di dok isi tua asa si titik masih opa gorang-gorang pengarahuna odik susah dia nabi natuban ibu nguatai ulilas marohamuna amat tadi batama namang goi pasu-pasu nada itu matututulah songoni manang diberi nami do diburu nami di hari sadarion nunga hori pehamuna nunga majalo pasu-pasu pardongo sari peok kamuna siap bagas jono di tuhat tamar hitena posona alani tangi yang siap kami akan tulang muna ang dia mak tujuan narion gabe keluarga da berbahagia mamu tujuan narion begion nami akan tulang muna ang dia mak tumibu hamu dilitador muna asa sahak masongon nidok ina dua asa bintang manarumiris opun na sumoro anak petong riris di hamu tujulanon dohot boru betok toro matutu asa bonani aik puli matu dulung isi tapongan sahak ma da potong munak kana uli tujulon darion soak songoni manang dia kapas samotan matutu sahak masolu sahak matulabuan sahak maka hitaon lereng mangolu
Jala toktong ma diramoti Tuhan. Songoni ma naboy tarpasatami sian horong di tulangmu. Raja bonani no perdede narong di kota Batam. Mau lihat ma pisau nari pinasa ma. Punggur doha minakin bona tahun sektor punggur nongsa. Api do kubereng bah itu kod doha be. Sejuk do hita baju pang di pesta. Mau lihat ma gokon di jojomi mekel joho itu nan. Aset termekel nang kami ulah mo. Nah, ido. Bateri dekel mi, si cantik manis sih. Iya, mulai ate mah di kokot do jojomi, di sonai kami ro akka ulam paribammu saluhuna. Las maroham. Ya, asa jupang songon nero koni na tua-tua ador haruka meni togu-togu ni lopu. Ador hatiti togu-togu ni horbo. Papak yang sorma tua maho itonan pairing irik pahopu. Sahatu namar nini, sahatu namar nono. Matutuk. Adong do di patu-patu papunguata sesuai ADRT. Sikat niulus mai, bolos siap punguata. Daksa pemoto amo jala ido na pinatu patu pani punguata. Sakita doi lauti buita. Las marham da itu dah. Bereng ma haroro namion ni, omma parpudi ni. Jadi mau lihat ma siga jangumur maho itu nada. Horas ma, jadi sok songoni ma nang dibere nami, nang di boru nami. Di sok kami naing akka tulangmu, akka amongmu. Ya, nung majalo pasu-pasu perbagas sok kamu nakinin. Sian bagas joroi merhite-hite na posona. Dang pala huboto ala suduho tau nakitu gereja, na jelas firman Tuhan hatan itu hata naung di jalo munai. Ima gabe bohal di parrumah tanggom munah. Asa gabe sitiruo kamuna di jolo ni keluarga terlumobi nang di jolo ni tuhata. Beri kamu omai mulodang boy di baik kamu las rohana unang di baik kamu arsak ni rohani omai dah. Ima songon poda manang sipaingot nami sian hami tulang muna. Hami sian peparan puta manang punguan Raja Sonak Malela se Kota Batam. Berubere ibebere saksongoni nang di sektor, saksongoni nang sapunguan pardede di sektor se Kota Batam. Selamat berbahagia ma dohonon nami di hamuna bere nang boru nami. Asa bitang main narumiris tuabun na sumorop. Anak petong torop di hamu, boru petong ririsma di hamu. Matututulah. Asa pinatiko kujur main na tutopi ni tapian. Manak tu dia pe hamu mangalaka. Saya doktong ma dapotan persaulian. Saha ni soluma saha matubotean. Saha man nona kaholong nami bere boru tuhamuna. Saya saha ma hitau tu panggabean terlumobi mahamu di pasu-pasu Tuhan. Butima sian hami sian punguata Raja Sonak Malela se Kota Batam. Horasma upasatami ma tu koordinator adat Butima. Jadi asa tong majo anon bisi hamu mangulon lau rohami manop-manop hamu rajan ditutur nami baru pendong asa ditugu hamu ya nakon nami do paroman nami tutongan di bagas nami ima pangiduan nami gabe majalah horas rajanya mangboru hakana burjudu hamu jakana marhula-hula maradepok kami ima pardede Raja Sonak Malela las marohanami songot dia pedi haroromuna amat tadi batama yang guna memasu-masu papai namuna tu hami akka horong di hula-hula amang pada nami naik pasahaton nami maholong nami tu bere dang boru nami di bagasa partik kianon jongjok kami di soko paran nyepu nami Raja Sonak Malela tonan nyepu nami balige tanau hatu buan naga baling tugu parningotan di hami ko paran nyepu nami Pulau Batam tanau para toan baik damang ma lagu nyepu nami Raja Sonak Malela Nagabi takas baik damang.
lihat ma di hamu hula-hula nami Raja Iparnidi. nang pe hupasa tayo partikia tuamu laus tugu hamuma beremu tu tongani bagas nami boru nami ngai parade bedisan mau liate la dileok kamu do songo bunga-bunga ni tangan nami alani pasahaton nami ma songo ni dok si tua-tua bagot namar halto ma naniaga tadirobian horas mahami nama jalo tutabana ma dihamuang boru nami nama ngalean ama asa si tabatua ma perlinggo manis si borok debatado silot tua luhuk ma hita di parorot asa saha solu sahat tu botian nunga saha be hupa sahat tami
ulos yak kami hula-hula muna. Ima tulang ni anak muna, dohot parumay muna. Ima hami nagabe songon na tua-tua ni parumay muna. Asa sahak ma kita mangulu satu panggabean, satu perhorasan. Ima amang buru. Amak perde nami bek kamu mah joko dak hasahatan nai. Alani asa manipuli ulau nadat naung pinasahak muna tu hula-hula muna ima anggi parhudul nami rajai siburia simatupang. Naik tugun nami ma bere nami dok boru muna doh boru nami tu bagas muna te. Alani mak pede nami baem ma godak penugui. Ima tulang.